Fla ma sonhu sta la na heua. Ora viva pessoal, modi nhor sta? Nada ka buli, nha nomi é Anilton Ovidio, nhos sabe, é sempri un prazer sta li ku nhos ta traze nhos novidadi y sta provadu mes di fevereru y marsu é di kes mes ki mas ta lansadu múzika li na Cabo Verde. Bu ka ta kridita? Prova disu é ki dja sai tantu novidadi na final di marsu li ki N ka sabe kal N ta traze-u primeru. Má sen perde ténpu nton nu bai pa novidadi kriolu. Ami um filósofo no, um pensador oh no Ami arquiteto hip hop terra ma ka sei so ripar Ami é um gênio oh no, 20 cent oh no Ami é futuro hip hop terra ka sa conta mentira. Nu ta kumesa pa kel belísima y talentosa minina di Sonsente ki no momentu sta na Stadus Unidu, sa ta fala nhos di Jarlene Paris. E ta traze-nu tema autoestima. Videoclip ya sa ta roda. Nhos txeka un txerinhu. Xa ninguém faze-b nunka baixa bo autoestima Bo ta sinti feia ma bo é linda. Mudjer di nha vida é tanbê tema ki dja sta dispunível. El é di KRP. Música sta bem concebido, videoclip dja sta ta roda, nhos txeka. El k'é mudjer di nha vida Basta berdiana ka meste ser sanpa djuda o badia S'é di kapital nu ta roda na Praia Maria. Bu lugar Ah, kel-li, kel-li di Augusto Silva, Bu Lugar é nomi di tema. Augusto Silva é joven talentu natural di Tarrafal di Santiagu, ki nes momentu ta rizidi na Purtugal y foi la ki e fazi videoclip di es tema ki sa ta fazi txeu susesu. Nhos konfiri. Ki mundu kaba. Ka ten palavra pa diskreve un sentimentu grandi Friu di Lisboa ta kema-m Ta agradese ki N ten bo pa aperta-m Akese-m na tudu un instanti So ko manda-m para. So ko manda-m para? Kel-li é un iti, iti ki sertamenti bu konxe, di autoria di Edmar Leste. El ki dja lansa un novu tema y videoclip dja sa ta roda. Ave Maria! Sin, Ave Maria é nomi di múzika ki N ta konvida-u a txeka un txirinhu dipôs bu panha-l na YouTube. Ave Maria, ki N fla kantu N odja kel minina. Minina undi ki bu staba, staba sukundidu Bu tene un gaxu ku kabesa fudidu. Omi di koxi dja sta di volta. Sa ta fala nhos di pregu pregu. Kalma, des bes inda e ka riba gaita, muzika ki dje prometi pa fans y ki fans sa ta spera. Enkuantu inda ka txiga, e traze-nu kanderu na mo. Y nes tema e da koxi, e da koxi pa un MC. Mas tema sentral des muzika e otu, ka? Nhos txeka un txerinhu. Pregu pregu ta luta N ka ta kansa di buska Oh ku kanderu na mo Eh ku kanderu na mo. Dja N tinha fladu bo ma Gada Lomba sa ta faze muzika ku Beto Dias. Ago, Pa surpreza y komu bonus e traze tanbe Tairo Costa. Sa ta fala nhos di tema Rainhas Africanas. Videoclip sta dispunivel y sta ben fix, xeiu di mudjeris lindas ta representa nos Africa. Nhos txeka un txerinhu. Bu panela bu alimentan, sentinela na idukan. Dja sta bon di durmi no patriarkal Nu labanta mo nu da mudjer rural. Kenha ki sa ta odja ses fei gosi Nen ka ta imajina ô ta kridita ma e kumesa ta faze múzika na iskutador. Izatamenti. Es jóven dja sta na un patamar mutu elevadu i sta ta traze múzikas fixi. Halo é novu tema i videoclip dja sta ta roda. N sabe si bu sta di kel otu ladu Ma axu ki é so bo ki sobe mariadu. Bom pessoal, por agora é tudo. Nu da intervalu, mas fika sienti pamodi já já N ta traze-u más novidadis kriolu. Txeka la. One love.